bisikan di tengah badai. Badai mengaum di luar apartemen kecilku di jantung New Orleans, sebuah kota yang tumbuh subur di tengah ketegangan ketidakpastian. Hujan membasahi jendela dengan kekuatan seperti binatang buas. Setiap tetes adalah gema detak jantungku yang berpacu, mendorongku maju. Jantungku berdegup kencang di dadaku, mengalahkan simfoni kacau cuaca dan menghapus semuanya yang lain menjadi tidak berarti. Yang terpenting hanya kamu. Aku akan mencapai kamu. Ini adalah janji. Ayo, ayo, keluhku, memukul kemudi mobilku saat lalu lintas merangkak lambat seperti molase. Aku merasakan kepanikan meningkat, mengencangkan dadaku saat kemarahan mendidih. Kenapa sekarang? Dengan kemarahan yang mendalam, aku memukul dashboard, emosiku memuncak seperti badai di luar. Segala sesuatunya terasa tak teratasi saat ini, beban duniamu menekan ke bawah, menyesakan. Aku tenggelam di bawah tekanan, terengah-engah mencari udara, putus asa untuk bersamamu. Saat air mata menyengat mataku, aku menyadari aku sedang menangis. Menangis, tepatnya. Ini dramatis, aku tahu, tetapi dalam momen yang tercekik dalam keputusasaan ini, rasanya seolah esensiku sedang terkikis. Aku tidak bisa membayangkan hidup tanpamu. Waktu membengkok dan meregang menyakitkan saat aku mengusap pipiku dengan jari-jari dingin, mencoba mengatur napasku. Kamu, cahaya bersinar yang tidak mungkin diabaikan. Kamu pantas mendapatkan semesta, namun di sini kita terjebak dalam momen penderitaan ini. Pikiranku melayang kembali padamu, setiap pikiranku terhubung dengan tawamu, mimpimu. Dari fajar hingga senja, kamu adalah pikiran pertamaku saat terbangun, dan yang terakhir saat mataku terpejam. Kamu adalah kehangatan yang kuharapkan dalam dunia yang tidak peduli, dan cintamu sepenuhnya menerpaku. Sudah bertahun-tahun sejak kita menyala seperti api liar, namun kenangan pertemuan pertama kita masih membara di hatiku. Aku tersesat malam yang menentukan itu di akhir Oktober, udara dingin menggigit kulitku saat tetesan hujan mengalir di wajahku. Aku merenungkan keberadaanku sambil berjalan tanpa arah di jalanan Perancis yang remang-remang. Kesepian melilitku seperti ular, dan ketidakpastian bergejolak di perutku. Tetapi kemudian, melalui tirai hujan, aku melihatmu. Siluet di tengah badai yang berputar, kamu menari di bawah lampu jalan. Rambut keritingmu, acak-acakan dalam nuansa coklat dalam, menangkap kilauan cahaya yang berkedip, dan pada saat itu, aku tahu bagaimana rasanya melihat sihir. Kamu selaras dengan kekacauan, berputar di genangan air, tertawa seolah dunia tidak ada artinya. Aku ingat berbisik pada diriku sendiri, siapa dia? Saat itu, sebuah kebenaran menyentakku, sebuah kebenaran yang pernah aku ejek sebelumnya. Cinta pada pandangan pertama itu nyata. Aku merasa seperti ngengat yang tertarik pada nyala api, itu bodoh, namun tak terelakkan. Setelah itu, aku menangkap kilasan kamu di sekitar lingkungan, sebuah pengingat kuat bahwa ada kebahagiaan yang bisa ditemukan. Aku tidak bisa menahan diri untuk tertarik, senyummu yang sederhana membakar kehangatan yang mengusir bayang-bayang pergi. Sekarang aku berdiri di ruangan rumah sakit yang steril, melihatmu terbaring begitu tenang. Kesedihan yang hampa membengkak di dalam diriku, dan aku menggerakkan jariku lembut di atasmu, berharap bisa mengirimkan kehangatan ke udara yang rapuh. Aku bisa membaca ketakutanmu seolah diukir di kulitmu. Namun ketakutanku sendiri mengancam untuk menelan aku, sebuah penampakan gelap yang menunggu untuk menghabiskan apa yang tersisa dari jiwaku. Hei, bisikku, suaraku bergetar. Kamu mengalihkan kepalamu sedikit, kelopak matamu berkedip seperti sayap kupu-kupu, dan jantungku berdebar kencang pada pertalian singkat itu. Aku di sini bersamamu. Kamu adalah segalanya bagiku, kamu adalah inspirasiku, hatiku, cintaku. Pintu terbuka, dan seorang perawat muda muncul, kekhawatiran terukir di wajahnya. Maaf,
Tetapi, tidak banyak waktu lagi. Kamu harus mengucapkan selamat tinggal. Aku merasakan kata-kata itu berputar di perutku seperti kaca pecah. Terima kasih. Suaraku hampir tidak terdengar, dihembuskan ke dalam kehampaan. Bip, bip, bip. Waktu menyusut, bayangan yang berlalu. Kata-kata menggelembung di kegelapan hatiku, tetapi menemukan kata-kata yang tepat terasa mustahil. Aku tidak ingin melepaskan tanganmu, bahkan saat cengkramanmu melemah. Aku tidak bisa. Tolong, jangan tinggalkan aku, kataku dengan sesak, menginginkan air mata berhenti. Aku sangat ingin berteriak, memberitahumu seberapa dalam cintaku, bagaimana kamu mengubah hidupku menjadi petualangan liar. Setiap momen bersamamu, setiap tawa dan rahasia yang dibisikkan, setiap hari kelabu yang mekar menjadi warna, semuanya berarti segalanya. Kamu melengkapiku dengan cara yang tidak pernah kukira bisa dilakukan oleh siapapun. Tetapi momen itu meluncur pergi, menyakitkan dan kejam. Aku menarik napas dalam-dalam, aroma antiseptik menyengat hidungku, perlahan-lahan merangkul suaraku di sekitar kebenaran yang terasa berat di lidahku. Aku mencintaimu, aku mulai, mata bersinar. Tepat saat itu, seolah sesuai irama, suara beb yang berirama terhenti, sebuah nada disonan di tengah janji aku. Keheningan menyelimuti ruangan. Tanganmu menjadi dingin di bawah tanganku. Monitor datar. Dalam momen itu, seluruh New Orleans terasa seperti runtuh di sekelilingku, seolah badai di luar telah meresap ke dalam tulangku, membawa kamu pergi di tengah kekacauan, meninggalkanku untuk menghadapi pemandangan hancur hatiku sendirian. Dunia terdiam, meninggalkan hanya suara beb mesin yang menyusut di telingaku. Kedinginan menyelimuti hatiku, meremas, seiring dengan kejadian menyadarkanku seperti badai di luar. Kamu pergi. Ruangan itu terasa kosong dan hampa. Napasku dangkal ketika kesedihan menyapaku seperti ombak yang tak terhindarkan. Aku berkedip, menginginkan diri untuk bangkit dari mimpi buruk ini. Jari-jari tanganku, masih terjalin dengan tanganmu, bergetar. Tidak, bisikku. Kata-kata jatuh seperti abu dari mulutku. Cahaya hangat senyummu, suara tawamu, semuanya yang membuat hidup begitu hidup terasa seperti kenangan yang jauh, sekarang diselimuti bayangan dan keheningan. Aku mendengar perawat kembali ke ruangan. Maaf, katanya lembut, suaranya seperti belayan lembut di tengah kekacauan di hatiku. Dunia di luar terus melolong saat dia mendekat, keberadaannya menjadi kontras tajam terhadap badai yang mengguncang hatiku. Kami perlu mengambil tanda-tanda vital yang tersisa untuk mempersiapkan. Aku tiba-tiba berdiri, tubuhku bergerak tanpa pemikiran sadar, perlindungan yang kuat meliputi aku. Tidak, aku berseru, suaraku mengangkat hampir teriakan yang tenggelam dalam hujan yang mengendang. Ini tidak seharusnya diakhiri seperti ini. Tidak untuknya. Aku bergetar, air mata mengalir tanpa henti di pipiku, sebuah sungai kesedihan yang kumaksudkan untuk tidak pernah ada. Wajah perawat berubah menjadi empati. Dia melangkah lebih dekat, menatapku dengan kebaikan yang tak tergoyahkan. Aku mengerti, sungguh aku mengerti. Tapi ada saatnya kita harus melepaskan. Dia tidak ingin kamu menahan rasa sakit. Menggertakkan rahangku, aku menggelengkan kepala dengan tegas. Kamu tidak mengerti. Dia segalanya bagiku. Dia menyelamatkanku. Dia adalah rumahku. Aku menunjuk padamu, hatiku sakit melihat sosok tak bernyawa di depanku. Ketika aku menemukannya, aku menemukan alasanku untuk hidup. Aku akan berjuang. Tetapi kata-kataku retak seperti kaca saat aku tersedak di atas beban itu. Pertarungan apa yang bisa aku lakukan melawan yang tak terhindarkan? Pikiran dunia tanpa kamu terasa sesak, sebuah kekosongan yang sangat besar sehingga menakutkan. Biarkan aku tinggal bersamanya, aku memohon,
dadaku terengah-engah. Aku hanya perlu satu momen, hanya satu momen lagi. Perawat mengangguk hormat, melangkah kembali dan membiarkan kesunyian menyelimuti kami sekali lagi. Aku berbalik padamu, cinta sehidup semati, hatiku hancur berkeping-keping. Meraih tanganmu yang tak bernyawa di tanganku, aku berharap kamu bisa merasakan kehangatan cintaku memancar dari kedalaman jiwaku. Aku berharap kamu bisa mendengarku, bisikku, menggesekkan jari-jariku ke telapak tanganmu, mengikuti garis di mana jari-jari kita dulunya saling terkait. Kamu menunjukkan padaku apa artinya benar-benar hidup. Kamu mengajarkan aku bagaimana merangkul setiap momen terjaga, setiap badai, setiap tawa. Kamu mengajarkan aku bagaimana mencintai dengan penuh semangat dan tanpa penyesalan. Hatiku tidak akan pernah tergantung pada siapapun selain kamu. Aku membungkuk, meletakkan dahi di atas dahi Mu, enggan untuk menyerah. Dalam momen itu, aku sangat berharap untuk sebuah percikan, sebuah tanda bahwa kamu bisa mendengarku, bahwa kamu masih ada di sini entah bagaimana. Tolong, cinta manisku, jangan tinggalkan aku sendirian. Waktu membentang, keheningan hanya terputus oleh isak tangisku dan kegaduhan badai yang jauh. Aku tidak bisa lagi membedakan antara tangisan hujan dan ratapanku di hati. Aku menutup mataku, membiarkan kenangan menghantamku seperti ombak. Pertama kali kamu menarikku ke dalam tarian spontan di jalan-jalan kuarter, berputar di bawah cahaya lampu jalan, tawa kami mengalir di antara kami saat kami menari di antara bayang-bayang. Bagaimana jari-jarimu terjalin dengan tanganku terasa listrik, menyulut bagian diriku yang kukira selamanya mati. Dan sore yang santai saat kami menghabiskan waktu di kafe yang nyaman, menyeruput kopi sambil membicarakan mimpi masa depan, rencana untuk petualangan abadi kami, dan setiap pemikiran sepele yang kami hargai, momen-momen itu berulang di pikiranku seperti simfoni yang penuh rasa sakit. Kemudian, aku ingat musim panas terakhir kita saat kami bepergian bersama, bunga liar yang mekar cerah melawan lanskap cinta kita. Duduk di bawah pohon ek yang melengkung, kami berbisik rahasia ke angin, menangkap harapan dan ketakutan kami dalam hembusan angin, bersumpah bahwa tidak ada yang bisa memisahkan kami. Kenangan itu menembus kesedihan yang kurasakan, benang emas di tengah kegelapan. Kamu masih di sini bersamaku, hidup dan bernapas dalam hatiku dan dalam setiap bisikan kata yang kami bagi. Aku akan membawamu bersamaku, aku bersumpah, mengangkat kepalaku, air mata masih mengalir tetapi tekad setengah membentuk dadaku, menguatkan menjadi sesuatu yang tidak tergoyahkan. Kamu tidak akan pernah benar-benar meninggalkanku. Karena kamu adalah cintaku, hatiku, dan kamu akan selalu menjadi bagian dari diriku. Aku berdiri perlahan, masih menggenggam tanganmu, dan berbalik menuju pintu. Hujan telah mereda, menjadi rintik lembut, kekacauan di luar memudar. Mengambil napas dalam-dalam, aku menetapkan tekadku. Ini akan lebih sulit sebelum jadi lebih mudah, aku tahu ini. Tapi untukmu, aku akan menghormati cinta kita. Aku akan membawa percikan yang kamu nyalakan di dalam diriku dan terus menyebarkan cahaya itu. Saat aku melangkah pergi, aku merasakan beban dunia masih di atas bahuku, berat namun anehnya membebaskan. Untuk pertama kalinya sejak semuanya runtuh, aku merasakan percikan api di dalam hatiku. Aku akan melakukan segalanya untuk menjaga rohnya dan cinta kita tetap hidup. Aku akan menganyam kisah kita ke dalam tenunan kehidupan, satu kenangan pada satu waktu. Aku mencintaimu, aku membisikkan kembali ke ruangan, mengetahui bahwa bahkan dalam gema kehilangan ini, aku menemukan kekuatan untuk terus maju. Dengan kamu sebagai bintang penunjuk jalanku, aku melangkah ke dalam badai, siap menghadapi apapun yang datang selanjutnya. Saat aku menutup pintu rumah sakit yang berat, lampu samar di koridor terasa menekan, udara tebal dengan kesedihan. Tetapi aku mengambil napas dalam-dalam, diingatkan pada tawamu, percikanmu. Dengan setiap langkah yang kuambil,
beban itu mulai terangkat sedikit, bisikan harapan menyatu dengan kesedihan. Di luar, hujan memberi jalan kepada kabut lembut. Jalan-jalan New Orleans mengkilap dan bercahaya, warna-warna cerah kota itu mekar kembali. Aku menarik jaketku lebih dekat, menggigil bukan karena dingin, tetapi karena aliran kenangan yang berputar di pikiranku. Esensi dirimu, cara kamu bersinar seperti matahari di sungai, semangat liar yang menari bersama angin, mengisi udara di sekelilingku. Aku berjalan tanpa arah, mengikuti jejak kenangan yang kami buat bersama. Kaki ini membawaku ke Jackson Square, tempat favoritmu. Musik langsung mengalun di udara, sebuah grup jazz menyusun nada ke dalam tenunan malam. Tawa dan percakapan mengalir seperti angin, dan sejenak, terasa seolah dunia masih hidup, masih berdenyut dengan vibrasi yang kau berikan padanya. Bersemi di bangku di bawah lampu yang berkedip, aku membiarkan kenangan menghanyutkan aku. Aku hampir bisa mendengar tawamu menyatu dengan melodi, merasakan tanganmu terjalin dengan tanganku. Setiap nada adalah pengingat bahwa cinta tidak terikat oleh kehadiran di dunia ini, momen-momen yang kami bagi tidak mungkin dilupakan. Kamu hidup bukan hanya di hatiku, tetapi dalam setiap lagu, setiap matahari terbenam, setiap sapuan cat yang mewarnai kota yang indah ini. Aku mengeluarkan ponselku, menggulir melalui foto-foto yang kami ambil bersama, senyummu yang nakal, wajah kami dicat dengan kebahagiaan di festival, menari di tengah hujan. Dan di sana, gambar terakhir kami, tangan saling melingkar di bawah langit yang dipenuhi kembang api, tersenyum sangat cerah. Sebuah rasa sakit menyengatku, tetapi kemudian aku menutup mataku dan membayangkan suaramu berbisik padaku, mengingatkanku untuk hidup dengan penuh semangat. Aku berjanji, berbicara ke udara yang hening. Aku akan hidup untuk kita berdua. Senja membanjiri langit dengan nuansa oranye saat aku bangkit dari bangku, tekad menggantikan kehampaan kosong. Aku melangkah kembali menuju jantung kota, jalan-jalan ramai dengan kehidupan, lampu berkedip berkilau seperti bintang yang jatuh ke bumi. Di setiap orang yang aku lewati, aku melihat refleksi dirimu, energi muda, tawa liar, kehangatan yang tak terlupakan. Aku mendapati diriku berada di kafe kita, tempat kecil yang indah di mana kami menghabiskan banyak waktu, tetapi sekarang lebih dari sekadar kenangan. Aku melangkah masuk, aroma yang akrab menyambutku dalam pelukan lembut. Barista tersenyum padaku dengan pengertian, dan aku duduk di dekat jendela tempat kami sering duduk. Saat aku memesan kopi, aku melihat sebuah kanvas yang diletakkan di dinding, seorang seniman melukis jalan yang baru saja kutelusuri. Kanvas itu indah, menggambarkan kehidupan dan cinta dengan semangat, bisikan kebahagiaan yang begitu mudah kau hadirkan dalam hidupku. Aku mengambil serbet dan mulai menulis, menuangkan hatiku ke dalamnya. Aku akan menjagamu tetap hidup dalam kisah-kisahku, tawaku, kecintaanku pada dunia. Aku akan mengunjungi tempat-tempat kita, membagikan cinta kita kepada orang lain, dan mengucapkan namamu seolah itu adalah sebuah doa. Setiap kata mengalir dari serbet itu, sebuah pelepasan emosional yang menyegarkan. Setelah selesai meminum kopiku, sebelum meninggalkan kafe, aku melipat serbet itu dan menyimpannya di saku, sebuah token kecil untuk mengingatkan diriku pada janji yang kutepati untukmu dan untuk diriku sendiri. Saat aku melangkah kembali ke udara malam, aku menuju ke tepi sungai. Bulan tergantung rendah, menerangi jalan ke depan seperti sorotan lampu. Aku duduk di bangku menghadap sungai, dan aku menutup mataku. Dalam momen keheningan ini, aku hampir bisa mendengar kamu, rohmu menari di antara pepohonan, tawamu mengudara di angin. Kenangan membanjir dalam ingatanku seperti ombak lembut, dan hatiku yang dulu hancur mulai sembuh. Aku akan membawamu bersamaku, selamanya, aku membisikkan ke malam. Di setiap badai, di setiap tarian, di setiap detak jantung. Dan saat bulan naik lebih tinggi, dipancarkan sinar peraknya,
Aku membuka mata untuk melihat cakrawala berkilau, sebuah pengingat mencolok tentang keindahan yang tersisa. Kamu akan selalu jadi bagian dariku, kasihku. Badai mungkin telah mengambilmu dari dunia ini, tetapi ia tidak dapat menghapus cinta yang kita bangun. Aku berdiri, siap untuk menghadapi masa depan. Setiap langkah adalah perpisahan sekaligus janji. New Orleans, dengan semangat vibran, menyimpan kisah tak terbatas, dan aku akan membagikan kisah kita. Aku akan menghormati kamu dengan merangkul kehidupan, hidup berani dan liar, seperti yang kamu lakukan. Dengan angin lembut yang berdesir melalui pepohonan, aku melangkah ke malam, sadar bahwa setiap tetes hujan adalah ciuman darimu, gemar rohmu membimbingku melalui badai dan menuju cahaya yang ada di depan.